Dëst Joer war mäin éischt Joer ouni Cabaret. Dofir war ech natierlech besonnesch virwëlzeg, wat déi jonk Ekipp vum Patrick Engel op d'Been gestallt huet. Probier's mal mit Gemütlichkeit, mit Ruhe und Gemütlichkeit, jagst du den Alltag und die Sorgen weg. Und wenn du stets gemütlich bist und etwas Appetitliches, dann nimm es dir egal von welchem Fleck. Dëst Joer spillt de Geo Jelli e Musical, wat op enger Geschicht baséiert, déi der sécher alleguerte kennt a vläit esouguer schonn erkannt hutt. Ech hu mär e puer vun de Schauspiller hei an de Studio invitéiert an si erzielen eis elo bësse méi iwwer d'Produktioun vun dësem Joer. Ma ech sinn de Kevin, ech hu 15 Joer, sinn op Cinquième an ech sinn an de Cabaret komm, well Theater schonn ëmmer en Deel vu mengem Liewe war. Ech sinn d'Maïté, ech hunn 18 Joer, ech sinn op der Deuxième An ech hunn och als kleng Kand Theater gespillt an du schon ech mëss dat einfach mol weider. Jo, bon, ech sinn de Pit, hei bei eis am Lycée op der Quatrième. Dat ass war wéinst menger Cousine, wat ech jorelaang kucke komm si schonn. Ech si säit mengem zweete Schouldag, jo, am Cabaret. Also ech sinn d'Chris, ech sinn op der Troisième EF, ech sinn awer op der Konschtklass. Ech hu 16 Joer an jo ech sinn am Fong op d'Idee komm an de Cabaret ze kommen duerch de Petz, well hien dëst Joer och mäin Däitschproff ass. Ech sinn d'Ella, sinn an der Septième 3. Ech sinn am Cabaret, spille Gittar. Moien, ech sinn den Dirk Kesseler, sinn elo dëst Joer an LG komm an och an de Cabaret an ech krut am Fong dëst Joer schonn eng relativ grouss Roll, dofir datt ech direkt dat éischt Joer och relativ spéit dobäi komm sinn. Majo, ech sinn de Jonathan, ech sinn och wéi den Dirk eben dëst Joer an den LGE komm. Ech sëtze momentan och op eem op der Troisième F, eben mam Dirk an der Klass, also ë F. An jo, wat Cabaret am Fong ugeet, jo also war jo elo mäin éischt Joer Theater, wou ech iwwerhaapt eben esou op der Bühn stung, iwwerhaapt elo a mengem ganze Liewen. Also ech sinn d'Carole, ech hu 16 Joer, sinn op Quatrième. An ech sinn an de Cabaret gaangen, well ech schonn ëmmer Theater wollt spillen an ech fannen dat och mega cool an ech si säit 3 Joer elo am Cabaret. Am Stéck geet et drëms, dass de Mowgli Dee ass an den Dschungel komm. An e gëtt vun enger Wollefsfamill opgeholl an se zéien en och op wéi e Wollef. An dann ass awer den Tiger wou ganz séier Spatz kritt, jo voilà, déi deen doten, wéi och ëmmer soll nennen, an dee kritt da ganz séier Spatz, datt do e klenge léiwe Bouf do wunnt, wou ee ganz gäre géing iessen. An do ginn all d'Wëllef bei de Ratsfelsen an do huelen se d'Entscheedung, datt de Baloo an d'Bagheera him bäibrénge sollen, wéi een am Dschungel iwwerlieft. An zum Schluss ass dann awer de Mowgli wou erëm zeréck bei d'Mënsche geet an jo dat war am Fong dat ganzt Stéck. Ech spillen d'Bagheera an ech sinn eng konservativ souzesoe Joffer dann an deem Moment fir de Mowgli. Ma wat ech zu menge Rolle ka soen, also ech hunn zwou Rolle gespillt, eben dann eemol en Af An de Shere Khan eben, de grousse Bösewicht. Ech sinn d'Elli, dat heescht d'Affenkönigin, also seng Fra, an ech si mega duerchgeknallt. Ech war den alen granzege Sak souzesoen. Ma ech sinn den Chill an hien ass esou den de coole lässegen Typ deen ëmmer iwwert alles Bescheed weess. Ech sinn e bësse frech. Ech sinn och nach de King Louie, dee vollkommenen Idiot deen nëmmen op seng Fra lauschtert an zimlech Angscht viru senger Fra huet. Fir d'Improvisatiounstalent vun eise Schauspiller ze testen, hunn ech hinne kleng Ziedelcher dohinner geluet, op deene Begrëffer oder Sätz stungen, an da konnte si lassleeën. Wat dobäi erauskomm ass, dat gesi mer elo. Also de Petz, hie ka ganz léif sinn. Mee oft gi mer sou zimlech ugejaut. Jo, halt wann een eppes net sou mécht wéi een et soll maachen, dann kritt een dat ëmmer direkt gesot. Rot! Ma Himmel, Aarsch an Zwier! Also et géing méi frëndlech goen. No baussen hier mega kal a streng. Hie mault dann och mat eis, dermat mer och besser ginn. Hie wëll elo näischt, hie wëll elo net, dass et eis schlecht geet oder esou, hie wëll nëmmen, dass mer eis méi ustrengen, well hie weess, dass mer méi kënnen. Eh hallo! De Petz. Zum Liel sot en eng Kéier, wou mer en Danz geübt hunn, So Liel, dat Video hues du Kinderlähmung! De Petz ass iergendwéi esou wéi de Papp vun deeër ganzer Saach. Ech hat jo dëst Joer elo och mäin Abschied an hie gëtt mär dann zum Beispill, hat dann e Panther kritt oder esou, e Petzi, einfach fir datt ech mech un déi Zäit erënneren an him fält dat och ëmmer schwéier senge Schauspiller dann mussen ze, also déi ze verabschieden. Cabaret ouni Petz, dat wär kee Cabaret. Da kënnt een op d'Bün an dann op eemol hat mer sou schéine Stärenhimmel hannen an dann mierkt een, oh do hänkt eppes an dann natierlech gutt während 10, 20 Sekonnen dru gerappt fir deen erofzekréien. Vor 12 Jahren fand ich dieses Kind, ich nahm es zu mir und war ihm eine gute Nutte. Hues du dat eng Kéier gesot? Dat hat ech eng Kéier gesot, e Gléck an der Generalprouf, dat war e ganz feindege Moment. An dann ass een Deel do, wou d'Elli mech op de Buedem geheit an do ass d'Carole eng Kéier esou vill ze fest op mäi Bauch gesprongen an do ass e Fuerz erauskomm. Also dat war wierklech déi Impro ebe wou mer fir d'Ania haten, sou e klenge Résumé dovunner. An jo, dat war wierklech fir eis zweemol, géif ech soen, de witzegste Moment op der Bühn. D'Ka huet e Kostüm geschneidert kritt an un deem Rack ass dann hannen nach e Schwanz ugebitzt. Du ass et mat sengen Talleken a sengem Schwanz hänke bliwwen an du ass dee rofgefall an huet et awer net gemierkt. Kuerz bevir mer op d'Bühn gaange sinn, si mer eis alleguerten donnen an der Salle Poly eben géigesäiteg zerschloen. Verschiddener sinn op de Buedem gefall, d'Zänn sinn duerch d'Géigend geflunn, d'Blutt ass gefloss. Eent, zwee, 3. Da si mer derbei, das ist prima. Viva Colonia! Wir lieben das Leben, die Liebe und die Lust. Wir glauben an den lieben Gott und haben noch immer Durst. Zicke zacke, zicke zacke! Hoi, hoi, hoi! Zicke zacke, zicke zacke! Hoi, hoi, hoi! Prost, ihr Säcke! Prost, du Sack! Fir d'éischt hunn ech eng Schicht Fett, dann hunn ech e mofen Schlafoverall un an dann hunn ech nach eng Daunendecken mat engem mofen Divi driwwer un an deen ass da mat Schnellverschlüssen iwwer d'Schëlleren an ëm de Bauch festgemaach. War sou eng speziell Ufäerdegung, also. Ja, professionell. Eng Halfterung, genau. An do war och nach sou e Krop do. An ech misst dann ëmmer sou wéi e Poulet erafléien, sou nach schéin a Bewegung bleiwen. Wenn ihr wisst, wer, wie, was ich meine. Ech ginn net op d'Bühn, ech fléien op d'Bühn. Aua! Ok, dat ass gutt. Stéck gespillt? Gute Frage. Nächste Frage. Lach. An Double Tape. Lecker. Oh, mee du bass eng Päif. Hal de Mond. Da wëll een direkt pisse goen. Tada! Wat? Jo, gell. Souvill Emotioun.